xov xwm tshwm sim vim yog txoj kev ntov ntoo luaj teb nyob rau sab Xais Xu Npus, Moos Os, Moos Cab ntawm no. Nyob rau hnub vas thib 6 lub 3 hlis xyoo 2020 ntawm no, muaj ib yim Hmoob nyob rau sab Moos Os mus luaj teb uas yog yuav npaj cog dib cog pob kws cog taub rau lub caij ntuj nag no. Uas tej teb tej liaj tej teb ze ces muaj tswv thiab Hmoob luaj tag lawm, ces lawv tseem mus nrhiav ib qho teb nyob rau pog tom hav zoov los uas yog lawv hu tias sab Tiaj Kuj Yem, yuav ntxeev pais rau sab nraum Pha La Vej. Lawv tseem mus nrhiav tau ib nyuag qho puag tod kuj deb kawg thiab pais ntawm zos pem no, kuj yog tias pais li ntawm ib hnub ke tej ntawd na. Es lawv mus luaj teb ces yeej mus pw xwb os. Ces mus pw luaj ib hmos, hmo thib ob, hmo thib ob yog hnub uas yuav luaj teb tag, ces twb yog li ntawm 3 moos, 2 moos tawm 3 moos yuav tsaus ntuj ntawd lawm, kuj luaj tau ib nyuag qho ntau tsawv li thiab. Ces yuav los tsev no tiam sis mas los txog nram tsev no ho ntuj muaj ntsis los nag thiab. Ces tus txiv txeem los ntsia mus ntsia los npab cas qhov teb no tsis tshua tau zoo nkauj, muaj tsob ntoo loj ua luaj nyob pem luag teb pem ne, ntxoov tsam dib taub tsis zoo pob. Tus txiv tseem los hais rau leej niam tias kom leej niam lawv tu nra tus txiv khiav khiav mus ntov kiag tsob ntoo pem rau los tso lawv mam li los mus tsev. Ces leej niam tseem tsis nyob twj ywm thiab, leej niam tseem hais rau tus txiv tias mus los mus mas, mus ntov tsuag tsuag los peb mam li mus tsev ua ke. Ces leej txiv tseem nqa rab taus thiab se rab nyuag riam khiav khiav mus rau tim tsob ntoo, mus ntov tsuag tsuag li 30 tawm nas this 40 ntawd xwb. Ua cas tus txiv twb tsis nco qab saib tsob ntoo li, tsuas yog tias maj maj ces ntov tas li tas li rau siab ntso ntov xwb. Tus txiv tsis nco qab ntsia tsob ntoo cas tos nco xwb tsob ntoo twb yees kiag, tsob ntoo twb yees twb yuav vau, yuav tim av lawm vau los kiag rau sab nws nyob ntawd. Ces tus txiv tsis pom qab ua li cas, tus txiv ho tib plhaws rau nram hav tsob ntoo poob kiag los rau sab nrad thiab. Tiam sis mas ho muaj ho zoo tias muaj niag ntoo nyob sab nrad, ces tsob ntoo poob nthav rau av ces ho tsis rau tus txiv, ces tus txiv mam li khaws rab taus los ntov mus tsev lawm. Mas tej qho zoo no sawv daws ntov ntoo luaj teb mas yuav tsum xyuam xim thiab ceev faj ne tsoom phooj ywg sawv daws.